pa. Si talong, talong. Uya, uya. Tapos ini. Ini pa. Picture mo to, bird meal. Ay. Tapos yung adin di. Malaki talong. Tapos ipahiling mo yan sa kamot mo na. In-harvest mo. Siluguyan mo yan. Parin mo lang audio kay niya. Ayan. Harvest. Okay. Ano pa? Bunga. Okay na? Okay.